Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob li hmo no kuv rov qab npaj tau ib txoj dab neeg thiab zoo siab kawg nkaus yuav coj los tham rau peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij phooj ywg txhua leej txhua tus peb sib cog mloog nyob rau saum YouTube no na. Kuj yuav muab tuaj ntawm tus phooj ywg Tsav Ntxawg thiab koj kuj hais tias kom muab zaj dab neeg no coj los piav thiab yog zaj tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li thiab no na. Es ua tsaug mog Tsav Ntxawg, koj niam muab ob peb zaj ob peb zaj rau kuv piav lawm, tej zaum ntshe koj ho nyiam li kuv piav thiab es kuv kuj zoo siab kawg li thiab na. Kuj tias zaj no mas tshwm sim nyob rau xyoo 1900 thiab. Thaum ntawd nyob rau lub niag zos Toj Nqeeb, muaj ib tug yawg hu ua Ntsuab Lwm no na, tsov cua Ntsuab Lwm ko taw. Tsav Ntxawg kuj hais tias thaum ntawd nyob lub zos Toj Nqeeb xyoo 1900 ntawd ntev kawg nkaus li lawm. Ntev ntev kawg es muab zaj dab neeg no coj los piav. Es tsis pub nkim lub sij hawm mog, peb mloog zaj me dab neeg no seb ho yuav zoo li cas. Tsav Ntxawg kuj hais tias nyob rau lub niag zos Toj Nqeeb, Ntsuab Lwm thiab tug kwv thiab Ntsuab Lwm ib tug tij laug, Ntsuab Lwm mas yog tus nrab, ces lawv peb leeg ntawd mas nyiam nyiam mus yos hav zoov tas zog yeej tsis yaum leej twg li na, nquag nquag ib leeg ib rab phom. Ces tsis hais mus deb los yog mus ze, mus qhov twg qhov twg los kuj xij li. Ces nyob rau thib ntawd lawv mus rau lub nyuag hav zoov dub muaj tsiaj tas zog, muaj tsov tas zog. Ntsuab Lwm no mas Ntsuab Lwm yog tus mus yaum Ntsuab Lwm tus tij laug thiab ib tug kwv lawv sawv daws mus ua ke no na. Hnub ntawd lawv txawm mus txog rau lub hav zoov dub no ces ua cas mus mus txog qhov pom tsov tom ib tug npua teb noj noj tshiab tshiab rau qhov, mus txog qhov pom tsov tom ib tug kauv noj tshiab tshiab rau qhov li no na. Thaum ntawd ces lawv txawm tias, Ab, tsis tau luag thiab, peb tuaj txog no los tseem ntxov thiab, ces peb ua lub nkauj npuas tso. Ua lub nkauj npuas ib lub tsev nim no sib dhos zoo mas peb thiaj tau luag pw. Ces lawv txawm mus ntxias tsuag tsuag tau cov niag ntoo luaj thaj tsam li tias caj npab ncej puab tej no coj los ua xwb. Mas Ntsuab Lwm tus tij laug twb hais rau Ntsuab Lwm tias, Ob, me kwv Ntsuab, ntshe tsis khwv pob, yuav tau ua lub cov ntoo kom loj zog thiab. Mas Ntsuab Lwm txawm hais rau lawv tias, Ob, luaj no lawm nyaj tsis ntshai lawm, cov ntoo luaj no ces kab tias ntoo nyoos thiab xwb ces nyaj tsis ntshai thiab. Lub sij hawm los kuj tsawg thiab, peb ua yam no tsaus ntuj xwb ces peb ua tsuag tsuag tsam yog tsis laib. Lawv txawm thom tsuag tsuag tau lub nkauj npuas txaus lawv peb leeg pw kiag xwb ces luv luv xwb no na. Pw xyab ko taw no ces ko taw tawm rau nrad, mas lawv thom tau cov qhov hoob haum caj npab thiab no na, ces haum yog tias koj xyab ko taw ntev ko taw tawm sab nraud thiab no na. Ces tus tij laug twb tias kom muab hauv txhawm zoo zoo, tab sis Ntsuab Lwm tias nyaj tsis ntshai, twb ua zoo zoo ntawd ces nyaj tsov tsis los. Cas hmo ntawd lawv thom tau lub nkauj npuas ntawd xwb tsaus ntuj lawm lauj, ces lawv kuj pw hmo ntawd ib hmo, tsov mas yeej quaj nphis nphoov puag tim tej nram tej li, tab sis mas lawv kuj ho tsis tau ntshai thiab, lawv kuj xav tias tej zaum nyaj yog tsov quaj lam quaj xwb es tsis ntshai thiab. Hmo ntawd ces lawv pw ib hmo kuj ho tsis muaj xwm txheej dab tsi los mus tshwm sim rau lawv thiab. Ces lawv kuj zoo siab tias, Ab, tej zaum mas yeej tsis muaj dab tsi thiab ces ua siab loj thiab no na. Kaj ntug kiag tag kis lawv cuab tib ntxo mus ua cas mus mas pom tsov mas tom tej tsiaj mas tshiab tshiab qub qub rau ub rau no li lauj, tsis paub hais li ntag. Mus txog rau thaj chaw no los muaj ib pawg pob txha muaj ib pawg quav, ho mus pom tej me quav tsov tej los yeej pob txha tsiaj mas pawg pes lug xwb. Ces thib no lawv mus yos tua tsis tau tsiaj li lauj. Yog hnub twg qhov twg los tsov yeej tsuj tshiab khiv dhau ua ntej lawm. Thaum lawv mus mas lawv mus tsis muaj hneev tsov, ua cas ib pliag los tsov twb los tsuj lawv tej hneev taw tag li lawm thiab. Ces lawv yos kiag hmo ntuj ntawd ib hnub tsis tau, tsaus ntuj lawv rov qab los pw dua. Rov qab los pw rau hmo ntawd ces tsov paub hais tias nim no muaj neeg tuaj lawm, tsov los mus nyas zej zog lawm na. Hmo ntawd ces yeej hnov tsov los mus thuv ib hmo, ces Ntsuab Lwm tus tij laug txawm hais rau lawv tias kom lawv pw mas caws taw xwb, tsis txhob xyab ko taw rau nrad tawm. Ces hmo ntawd lawv txawm pw caws taw ib hmo nkaus na. Lub ntuj kaj rau tag kis thiab sawv los ces tsov yeej, hneev tsov ces los laig ntawm tej, tsov mas los tsuj ntawm tej tshiab tshiab qub qub xwb. Ces Ntsuab Lwm tus tij laug twb tias, Ab, hnub no ntshe peb tau rhais chaw thaj tsam no, peb los tua tsis tau tsiaj li thiab, noj mov qhuav xwb ces peb rhais chaw thaj tsam no es txhob pw ntawm no lawm no na. Tab sis Ntsuab Lwm ces kuj cam cam ncauj thiab Ntsuab Lwm kuj tias, Ab, nyaj tsis muaj dab tsi, kav tsij tuaj lawm ces yos hnub puav tso, txawm tsis tau dab tsi kiag los tsuas tau noj ntawm no tso mam li mus. Ces hnub ntawd lawv kuj rov qab mus yos ib hnub dua thiab ces nim no Ntsuab Lwm txawm mus yos pom ib pab nraj pw tab sis mas ho tsis muaj teeb kab lauj. Ces nim no Ntsuab Lwm tus tij laug twb hais tias, Ob, nim no hmo no tsaus ntuj lawm thiab peb pw tso tag kis peb mus lawm xwb no. Ntsuab Lwm txawm hais tias, Txhob maj maj, mus pom pab nraj pw na, hmo no peb mus tsis tau qaim hli, lwm hmo kom ib nyuag qaim hli zog peb mam li mus nyas tua. No mas Ntsuab Lwm tus tij laug twb tias tsis khwv, nim no cov tsiaj no coob coob kawg, yawg daj coob kawg ntshe tsis khwv pob. Tab sis Ntsuab Lwm mas cam tas zog li. Lawv sib cam sib cam ces cam tsis Ntsuab Lwm ces hmo ntawd lawv nyob ib hmos pw hmo ntawd ib hmos tsov kuj los thuv tas zog li thiab. Kaj ntug tag kis ces lawv mus laiv lig zog lawm thiab deb zog ces lawv mus txog ces nraj ya tas tua tsis tau lauj. Ntsuab Lwm tus tij laug twb tias kom los tab sis Ntsuab Lwm tias los tos kom tua pab nraj ntawd tso Ntsuab Lwm tsis kam li ces hmo ntawd no na, hnub ntawd ib hnub thiab tsaus ntuj ces lawv rov qab los pw ces twb caws taw tau ob hmo lawm ces sab sab tas zog lawm. Tsaug zog ces Ntsuab Lwm txawm xyab ko taw, Ntsuab Lwm tus tij laug thiab tus kwv nkawd mas nkawd yeej caws ko taw. Ntsuab Lwm no ces nws sab dhau ces nws txawm tias nyaj tsis ntshai, twb ob peb hmo no tso siab siab loj thiab ces yawg txawm xyab ob sab ko taw tawm rau sab nraud no. Tawm rau sab nraud cas tsaug zog ib chim tos hnov los ces tsov los tsawv nkaus Ntsuab Lwm ko taw tib luag los mus kawg nkaus qhov khuam nkaus rau pem ob lub hauv caug no na, khuam nkaus pem no, muab ob sab ko taw nrad cua ces ib sab ces tawg tag nrho, ib sab ces tu nrho. Tsov noj kiag sab ko taw ces Ntsuab Lwm quaj las ces ob tug ntawd mam sawv tsees los khaws nkaus phom ces lam tua rau nrad tsov vij voog lawm xwb lauj. Tsov vij voog lawm xwb, thaum no ces ob Ntsuab Lwm ntsaj laws lawm xwb lauj. Tsaus ntuj tsaus teb nti thiab muab Ntsuab Lwm rub los rau hauv tsev no, thaum no ces ob yawg tsis tau luag pw li lawm ntag, sawv zaum lawm xwb lauj. Sawv zaum saib seb puas pom tsov los li cas lawm xwb ntag, hnov nrov rhuaj qhov twg ces phom tib zaj mus, hnov nrov rhuaj qhov twg ces phom tib zaj mus, ob yawg tua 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 ib hmos. Lub ntuj kaj thiab ob leeg xwb tsis pom qab ua txoj twg li lauj. Ntsuab Lwm ces ntsaj hu hw os, ntshav ces los ntau li ntau lawm xwb. Ua tsis tau li cas ces sib pab ev lawm xwb lauj. Thaum no ces ib tug khuam cov phom ib tug ev ev los ib pliag sab ces muab txo, ces muab pauv rau yawg tod ev no. Ev ev los ces ub cov yawg kuj mus deb thiab, ev los ib hnub tsaus ntuj mam los yuav txog zos ces thaum no Ntsuab Lwm tus tij laug mam li zov Ntsuab Lwm ces sab dhau thiab ces kom tus kwv khiav los mus hais cov kwv cov tij tom zos no mus pab lawm xwb no na. Ntsuab Lwm tus kwv mam khiav khiav los hais rau lawv cov kwv cov tij thiab nyob rau tom zej tom zos no ces lawv mam mus thaj tsam li plaub tsib leeg sib pab mus muab Ntsuab Lwm ev. Ev coj los rau tom tsev no ces ub los txog tsev ces Ntsuab Lwm ces ntsaj hu hw ntshav mas los li los xwb lauj. Ib sab ko taw ces tawg tag nrho, ib sab ces tu kiag txij nkaus ntawm lub caj dab ko taw rau nrad, tsov noj kiag sab ko taw lawm. Ntsuab Lwm ces yeej ntsaj hu hw xwb na, ua khawv koob foob ntshav tag nrho rau ib chim zoj, ntshav tu kiag ib pliag rov qab los ntshav dua. Ces lawv ces ntaus yeeb tuab ntws rau Ntsuab Lwm haus xwb thiab lauj. Thaum no thov kiag txiv hlob tuaj ntaus ib kab tag nrho, ho mus thov kiag tus yawg tuaj ntaus ib kab tag nrho, ho mus thov kiag tus txiv ntxawm, phaj niam phaj txiv phaj muam phauj yawg laus phaj yawg phaj pog cov txawj haus yeeb ces mus thov txhua nrho tuaj ntaus ib leeg ib kab ib leeg ib kab rau Ntsuab Lwm haus xwb lauj. Thaum no ces khawv koob foob ntshav npaum li cas los Ntsuab Lwm ua sab ko taw no ntshav tsis tu li ces ntshav los los tau peb hnub. Ces ntshav kuj ho tu lawm thiab na, ces ib sab ntsoog tas li lawm, tsis paub ua cas muab tshuaj qhwv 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 rau ces lwj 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 tag ces tu lawm thiab lauj. Ces ob sab ko taw tu tab sis mas yeej tsis zoo, ua kua yig daws xwb os. Mas Ntsuab Lwm ces yeej sawv tsis taus li lawm na, pw xwb ntag. Ces Ntsuab Lwm poj niam los tu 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 Ntsuab Lwm tau peb lub hlis txwm nkaus ces Ntsuab Lwm hnov sab ko taw ces pib lwj lauj. Thaum no ces muab tshuaj qhwv txhaum thiab ces lwj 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 ti nkaus puag pem hauv caug no ob sab ib yam nkaus li ntag. Lwj los txog ntua rau puag pem hauv caug no ces Ntsuab Lwm chim chim siab ces nyob los muaj ib hnub Ntsuab Lwm ib tug tub, thaj tsam li tias 6 xyoo los 7 xyoo lawm na, txawm los nyob ze ze ces Ntsuab Lwm txawm tias, Ab me tub, koj los no kuv hais koj no. Ces tus me tub los ces Ntsuab Lwm txawm tias, Me tub los, mob mob koj ib li, koj muab rab phom no koj los rau koj ib seb. No mas tus me tub me nyuam yaus ces tsis paub no tias, Ib, koj yuav tuaj dab tsi? Hais tias ntev ntev lawm muab los kuv saib xwb. Tus me tub muab kiag rab phom los ces Ntsuab Lwm txawm hais rau tus me tub tias, Me tub, koj mus nraum zoov kaw qhov rooj rau. Cia li mus nraum zoov kaw qhov rooj rau ces Ntsuab Lwm muab kiag rab niag phom no los twb nkaus Ntsuab Lwm taub hau ces ncav kiag rau nrad teb qeb phom ces nrov poog rau ces Ntsuab Lwm tsa hlo ntawd na. Ces Ntsuab Lwm thiaj li tuag ntawd lawm lauj. Thaum no Ntsuab Lwm tuag lawm ces ob tsis pom qab ua txoj twg, muab Ntsuab Lwm coj los ua dab ua qhua tag coj mus faus thiab. Thaum no na Ntsuab Lwm tuag tag li no ces tshuav Ntsuab Lwm ob sab ko taw lauj. Tau kiag ib lub hlis xwb ces Ntsuab Lwm tig loo ua dab los no lauj. Ua cas nyob los muaj ib hmo thaum no Ntsuab Lwm poj niam lawv pw rau hauv tsev ces txawm los khob khob qhov rooj thiab hais tias, Koj niam, mob mob kuv ob sab ko taw li, nim no koj nrhiav khaub hlab qhwv kuv ob sab ko taw os no. Niam Ntsuab Lwm mloog zoj ua cas lam hu tib lub suab txias zias ntawd tuaj, ub, yog ua cas lauj? Niam Ntsuab Lwm kuj ntshai kawg nkaus thiab niam Ntsuab Lwm txawm nthia peb suab tias, Thaub, li cas los tuag tsis tuag los koj twb tuag lawm, koj cia li mus tsis txhob rov qab los lawm nawb. Hais li no tas ces ntsiag to hmo ntawm ib hmo kuj tsis ua dab tsi li lawm thiab. Ua cas tag kis yuav luag kaj ntug qaib qua thawj tsig tag nrho twb hnov sawv sawb plab kig kaug tab sis mas tseem nkees nkees txawm tias, Ab, nag hmo hnov niag Ntsuab Lwm los hu li ntawd thiab tsis tshua tau luag, ib pliag kom lig zog tso mam li sawv no na. Hais li ntawd tag nrho xwb ua cas tam sim los hu hu ntawm phab ntsa tias, Koj niam, mob mob kuv sab ko taw li, koj sawv los muab khub hlab qhwv os. Hais li no kiag thiab niam Ntsuab Lwm ces ntshai ntshai nrog rau cov me nyuam ces txhua leej txhua tus cov loj cov loj cov hnov ces ntshai tas tus kaus pas zoo tas zog xwb ntag no na. Hais kiag li ntawd tas ntsiag to lawm thiab ua cas ib pliag neeg nraug zej nraug zog twb sawv sawv lawm, niam Ntsuab Lwm mam li sawv thiab hais cov me nyuam loj kom lawv sawv daws sib pab sawv los ua tshais noj, yuav mus liaj mus teb no ces lawv sawv daws sawv los ua tshais noj mas yeej tsis qhib qhov rooj li os. Kaj kaj ntug lawm mam li sawv mus qhib qhov rooj mus saib ntawm qhov rooj ub ua cas tib pawg ntshav mas pom ob yav li ob tug qws txob los ntuj tej ntawd mas zoo nkaus tib plhaw tib plhaw txawb nkaus txawb nkaus rau tej ntawd mas ntshav mas liab vog liab vog rau qhov xwb. Mus saib tom phab ntsa ob pawg nyob rau tod thiab ub tsis khwv kiag lauj. Niam Ntsuab Lwm thiaj li mus hais rau cov kwv cov tij thiab niam pog txiv yawg thiab nrog rau tus hlob uas nrog Ntsuab Lwm nkawd mus thiab tus kwv tias, Ub, tam sim no mas zoo li no na, nag hmo cas hnov los hu hu, tag kis no los los hu hu thiab tias mob mob sab ko taw no. Peb sawv los ces muaj ob pawg ntshav nyob ntawd ntag. Lawv tias dag voj. Niam Ntsuab Lwm tias dag kom tuaj saib ob pawg ntshav, lawv tuaj saib ub muaj ntshav tiag tiag thiab lauj. Tau li ob peb hnub tom qab thiab tus hlob uas nrog Ntsuab Lwm nkawd mus ntawd thiab na, ua cas hnub ntawd tus hlob ntawd mus ua teb los sab sab tas zog poj niam me nyuam twb pw tag lawm. Yawg txawm tias, Ab, haus ob kab luam yeeb tso ntxuav taw tso yuav mus pw lauj, poj niam me nyuam pw tag lawm. Yawg txawm hau ib lub nyuag lauj kaub qos rau hauv qhov cub thiab ces txawm pheej rauv taws pheej ntxuav ko taw pheej haus luam yeeb rub rhe rub rhe txhiab ko taw. Cas los khob kiag qhov rooj ntawm qhov rooj tag ntag hu kiag, Tij laug, mob mob kuv sab ko taw li os, neb pab kuv, kuv yeej mus tsis tau qhov twg li na, mob mob tas zog li. Nws pheej hais li ntawd. Tij laug mloog zoj ub Ntsuab Lwm lub suab tiag lauj, hais ob peb suab ntawd nthav ntawd tuaj ntag. Tus tij laug nthe tawg ntho tias, Ntsuab, koj twb tuag lawm tuag ncaj tuag ncees. Thaum ntawd koj hom koj tsis mloog hais tsov thiaj li muab koj sab ko taw cua tag lawm, mob los mus tsib tom tsov nrhiav tom tsov nawb. Hais li no tag nrho xwb ntsiag to tus tij laug txawm ntshai khiav mus pw lawm. Tag kis yawg sab sab yawg twb tsis tau sawv, poj niam me nyuam sawv los ua tshais, taws rau mus nqa taws no ua cas ob pawg ntshav ntawm qhov rooj tiag thiab lauj. Khiav ncaj qha los mus hauv tsev los mus hais rau nim no Ntsuab Lwm tus tij laug ntawd tias, Ub, koj txiv lauj, cas muaj ob pawg ntshav nyob rau ntawm qhov rooj ntawd yog ua cas? Nws mam li piav tias, Ub, nag hmo thaum kuv txhiab txhiab ko taw kuv haus luam yeeb ntawd mas los hu li ntawd tiag thiab lauj. Li no muaj tiag tiag lauj, ces neeg ntshai lauj. Txhua leej txhua tus cas ncha nthi tias Ntsuab Lwm ua dab rov qab los, Ntsuab Lwm tu taw rov qab ua dab los lawm no lauj. Lawv ces ntshai tsis ntshai li lauj, qhov loj tshaj plaws mas los mus hem pab niam tub no los txhua txhua hmo li ntag. Hmo twg yog hnov los mus phov lauj kaub tais diav nrij nrawj nrij nrawj ces tag kis ntshav yeej tsheej pawg tsheej pawg ntawm tej li ntag no lauj. Ces ua rau lawv ntshai kawg nkaus thiab mus hais rau cov kwv cov tij thiab lawv sawv daws mas tuaj muab lub tsev ntawd nyaib muab rhuav mus ua rau ntawm lub. Ces kuj ntsiag to tau thaj tsam li tias rau lub hli ha xya lub hli no na. Twb ntsiag to lawm ces txawm muaj ob yawg yuav mus tua nas txawm sib sib dag tias, Ub, mus ntshe pom Ntsuab Lwm tu taw, txawm sib sib dag li ntawd no na. Ces muaj ib yawg twb tias, Txhob dag dag os, mus ni laj pom tiag Ntsuab Lwm tu taw los tiag ho. Ob yawg ntawd txawm tias, Pom ces taw loo phom rau seb ua cas xwb las as no na. Ua cas hmo ob yawg mus tua nas ntawd mas thaj tsam li tias 12 los 13 ntawd thiab qaim hli thiab no lauj. Ua cas ob yawg mus tua nas los txog ntawm tog kev no cas pw tub dub nciab tav yees pom kev tsis tshua qhav thiab nyob rau ntawm kev ntag. Ntsaj hu hw hu hw ntawd, ib yawg tias, Npab, leej twg raug mob qhov twg cas ho tuaj pw ntsaj hu hw ntawd? Ob yawg mam li los kiag tom ntej no saib, ob yawg mam txhuam kiag ntais rau ib tes tsau xyoob, li saib niam yawg Ntsuab Lwm pw tib tug ko taw mas los ntshav liab vog hov, pw tav kiag ob yawg kev. Thaum no ob yawg ces ntshai tsis ntshai nrov ruag pem av khaub tawm plaws sab tod ces nrov vwg los tsev lawm xwb lauj. Tso tuaj qha ceev li ceev los tsev lawm xwb, los txog tom tsev no ntshai tsis ntshai li, lawv tias tuaj puas tua nas tham tsis tau lus nrov hlo los txog hmo tsis noj. Ces hlo tom txaj kauv kiag pam pw ib hmo tawm hws lug tag kis lawv mam nug tias ua li cas. Ob yawg mas tias, Niam yawg, twb tias kom txhob khav theeb txhob khav theeb, mus pom Ntsuab Lwm tiag ho no ces ob yawg ntawd ces nyoo tsis nyoo qhov mus tua nas na, kav kiag laus li lawm ntag no las ob yawg ntawd na. Muaj ib yawg thiab no na, thaum no mas ob khub niam txiv no mas sib sib ceg tas zog sib ce thaum twg pheej npav khiav npav khiav xwb. No mas tus poj niam nyaum nyaum ces yawg no ces npav khiav mus xauj li puag tim tej khiav ces lawv yeej tau taws tsau nrhiav xwb no na. Muaj ib hmo thiab thaum no ces twb pw los tau thaj tsam li tias 9 moos los yog 10 moos ntawd lawm ntag. Ob niam txiv tsis sib haum ces sib ce sib ce sib ce ces leej txiv txawm khiav no na ces cov me nyuam twb hais rau tias txiv, koj tsis ntshai Ntsuab Lwm tu taw, leej txiv khiav puag tim ntug zos lawm ntag. Khiav mus rau puag tid no ua cas ntsis hnov nws quaj quaj tom yawg hauv ntej thiab, yawg xav tias npab no tus sib ce ua li kuv thiab ne. No mas yawg npau taws tsawv ces yeej khiav quaj los quaj nyiav los nyiav no na ua cas yawg txog ntua tom qaim qaim hli cas pw tib tug tas nqa ntawm kev thiab. Yawg mam saib zoo zoo nram ko taw thaum ntawd mas lub hli no 15 16 pov pov kev cuag nruab hnub lawm. Saib zoo niam yawg ob sab ko taw mas ntshav liab vog yog kiag niag Ntsuab Lwm ntag lauj. Yawg ces ntshai tsis ntshai tam sim ntawd ces lub suab quaj lub suab qw rov qab tig loo tid los txog ntua hauv tsev ces kaw nkaus qhov rooj ces poj niam kam tsis kam los cia li nce hlo saum txaj ces tawm hwv lug ces poj niam tias ua cas yawg tsis tau tham lus hlo. Muab poj niam khawm ib hmos tag kis kaj ntug. Cov me nyuam mam nug tias txiv ua cas koj rov qab khiav los? Txiv mam piav tias niam yawg, kuv khiav mus txog tid mas tus niag Ntsuab Lwm mas pw ko taw ntshav liab vog rau tid mas kuv mas ntshai tsis ntshai li lauj. Kuv ces thiaj li khiav nplaim tsuas nti rov qab los kaw nkaus qhov rooj xwb mas tsis paub tias xyov nws khiav li cas lawm lauj, ntshai tsis ntshai li lauj. Thaum no tus txiv tsev no ntsib li no thiab ces lub zej lub zos lawv yeej cav nroo ntws hais tias Ntsuab Lwm tu taw rov qab los xwb ntag no lauj. Tau los kaum tawm lub xyoo tom qab mam li ntsiag zus ntsiag zus lawm ces Ntsuab Lwm lub moo mam li ntsiag lawm. Nyias khiav nyias ces xyov nim no Ntsuab Lwm cov kwv cov tij mus rau qhov twg tag li lawm thiab na. Zaj me dab neeg ces tsuas los xaus li no lawm xwb. Es ua tsaug los rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij uas nej sawv daws mloog thiab peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab zaj txuas ntxiv tom ntej no. Kuv zoo siab kawg nkaus kuv rov qab npaj tau txoj dab neeg tsov thiab txaus txaus ntshai coj los tham rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa. Peb sib cog mloog sib cog piav zaj me dab neeg no seb ho yuav tham tau zoo li cas thiab. Kuj yog muab tuaj ntawm ib tug phooj ywg thiab nws kuj hais tias kom muab zaj dab neeg no coj los mus tham tso rau saum huab cua rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws sib cog mloog es seb ho yuav piav tau zoo li cas no na. Txoj no kuv muab tis npe hais tias ob txiv tub tshuav ntaj tua tsov tom teb thiab no na. Nyob rau niag zos Roob Do Hau no mas tsis paub hais tias xyov nyob rau sab ntuj twg ces twg tab sis mas tus phooj ywg no nws hais tias nyob rau lub zos Roob Do Hau no na, txawm muaj ib tug hu ua yawg Tshuas Ntaj no. Yawg Tshuas Ntaj no los yog ib tug neeg nquag nquag mus laij hav zoov hav tsuag, nyiam mus tua nas tua noog kawg nkaus li thiab no na. Tshuas Ntaj txawm mus tau daim teb nyob rau ntawm lawv lub zos Roob Do Hau no mus mas deb tsawv mus ib hnub ke tsaus ntuj ntais mus muab chaw pw rau puag tom daim teb tod xwb ntag no na. Tshuas Ntaj mus tau daim teb rau tod, cov neeg mus laij hav zoov hav tsuag, mus plob tua nas tua noog npov, mus caum kauv npua teb los yeej ib yam. Lub hav zoov ntawd mas tsis zoo sib teem sib hu li no na. Mas thaum no muaj ib pab lawv cov yawg ntawd lawv mus laij rau puag tom Tshuas Ntaj lawv daim teb mus rau lub hav zoov ntawd rau puag pem ub mas deb kawg nkaus, muaj ib pab txawm tuaj mus laij hav zoov ua ke ces muaj plaub tug na. Lawv txawm tuaj mus rau puag tom Tshuas Ntaj daim teb rau puag pem ub tuaj mus laij rau pem ces lawv tuaj mus ib hnub tsaus ntuj ntais pw rau tom Tshuas Ntaj lawv daim teb, tag kis kaj ntug lawv mam mus ib tav su ntawd rau pem lub hav zoov loj loj tas zog na. Hauv vaj noog roov me liab me cuav me kauv npua teb coob coob kawg nkaus. Tav su xwb ces tsis tau tsaus ntuj ces txawm hais tias, ab, lub niag nyab no los ntuj qhua teb nkig thiab, txhob maj ua tsev tso mus yos laij hav zoov ib pliag seb puas muaj tej txiv hmab txiv ntoo lauj, txiv ub txiv no rau kauv npua teb qhov twg los noj. Yos tau lawm no ces leej twg xub los ces mam los ua tsev rau qhov no ces txawm sib teem li ntawd na. Thaum no lawv mus thawj pab xwb mas lawv tsis paub dab tsi os. Ob leeg mus ib qho nyias txawm mus nyias lawm ntag, mus laij ib tsam ces muaj ob yawg txawm pom ib tsob txiv npua teb thiab kauv los noj noj tas zog ces du lug xwb ces ob yawg ntawd txawm cia siab hais tias, ub, tam sim no muaj tsob txiv no tsej nruab nrag los noj noj lawm ces ua li no na, tam sim no wb rov qab mus rau puag nrad wb mus ua tsev thiab wb mus ua chaw tej ntawd ntag no na. Ces thaum no ob tug no nws thiaj txawm los rau puag nram no ces tsis paub hais tias xyov ua cas li na. Nkawd txawm los ua tsev ces twb pom los nkawd los txiav txiav tau ib co ntoo thiab txiav tau ib co nplooj tsawb rau ntawd, tab sis ob tug pem los ces tsis pom ob tug nram no li lawm, nrhiav txog qhov twg los tsis pom, hu los tsis hnov teb, ntsiag to li lawm xwb ntag. Ntuj twb yuav tsaus tiag tiag lauj, ces nkawd txawm ua tsuag tsuag tau lub nyuag tsev ntawd ces nkawd txawm pw rau na. Nkawd pw ib hmo los cas tsis pom ob tug muj ntawd los li thiab, tag kis ces ob sib faib kev mus nrhiav lauj. Sib faib kev mus nrhiav ces txawm tias koj mus ib qho kuv mus ib qho, yog tias tsis pom nyob qhov twg ces wb sib xuav sib hu na, txawm hais li no. Nkawd nyuam qhuav mus kiag rau tom ntej xwb cas tam sim muaj ib tug xuav, xuav kiag tias puas pom no tom tuaj thiab ntag. Xuav kiag tias nyob qhov twg no ces yog no los ib tug laus tawm thiab yawg kuj muaj xab tib thiab yawg kuj ntshai thiab ces yawg poob siab nthav tias ub, tej laus ib txwm hais tias tuab laij hav zoov hav tsuag tsis zoo sib teem tsis zoo sib hu li no. Thiaj nrov rig los mus nrhiav tau tus tom no ces nws tshee kawg nkaus nws tias kuv xuav koj puas tau teb kuv, nws kuj tias ub kuv tsis paub thiab ua cas no ces thaum no nws tias ub tsis khwm li, tam sim no ces tsis khwm li, ob tug nim no pawv ntawd ces kav liam cia li rov qab mus tsev mam mus hais lawv peb sawv daws tuaj nrhiav xwb tso. Kav liam lauj no ces ob yawg ntawd cia li rwg si los mus tsev lawm xwb tsis nyob li lawm ntag, ntshai dhau lawm. Kav liam li lawm ntag, txawm zoo li cas los ob tug ntawd yeej ploj tau ib hnub ib hmos no lawm tsis paub tias xyov mus tog twg li lawm, tej zaum mas ob yawg xuas kab ua ntej mus tsev lawm. Tab sis mas cov yawg tej nra tej ua tej no yeej tseem nyob pawg pes lug rau ntawm tej li ntag no na. Ces thaum no nkawd kuj tsis paub ua li cas li, nkawd cia li khiav los mus tsev xav tias ntshe ib chim mas lawv qab los, nkawd khiav los mus pw rau puag nram tshuav ntaj lub tsev teb no tos los ua cas tos tos ib hmos tag kis tsis pom los thiab lauj. Kaj ntug plaws ob yawg ua tshais noj tag ces ob yawg ntawd mam li teg los mus tsev lawm na, teg los mus tsev lawm. Mam los muab tej xwm txheej no coj los piav ces cov laus cem cem tas zog lauj. Cov laus hais tias nej cov me nyuam tsis txim txiaj ne, kuv twb yeej hais rau nej lawm hais tias mus laij hav zoov hav tsuag rau puag tom lub hav zoov tod mas tsis txhob sib teem, nej twb sib teem li ntawd ces ntshe muaj tus los muab ob yawg ntawd ntxuav lawm lauj. Es thaum neb mus nrhiav twb xuav sib hu teb na ces neb tseem tos ib pliag zog thiab ces neb pom xwb xwb li ntag. Txawm hais li no ces ob yawg no ntshai ntshai thiab ces lawv cia li tsis mus laij lawm na. Txij li ntawd los cov neeg mus laij no los lawv mus yeej tsis sib teem li, nyias mus nyias ib chim los ces nyias los nyias xwb ces kuj tsis muaj dab tsi li thiab. Hu sib tos no los yeej sib tham zoo tom tsev no mus tias ua cuaj puam quaj xwb na. Thaum twg yog koj hnov kuv ua cuaj puam quaj ces koj teb, koj ua cuaj puam quaj ces kuv teb xwb ces yuav tsum yog lawm, ho yog tias tus tsis teb no ces tsis yog na. No ces lawv txawm sib tham li no. Rov qab mus dua ob peb pab tom qab no thiab lawv ua li ntawd ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi li lawm na. Tshua ntaj lawv los lawv puav leej mus lawv daim teb ntawd yeej ua ntu zus los mus li ntag, vim rau qhov tias lawv yeej ua pem toj nram hav, ib xyoos luaj me ntsis ntxiv, ib xyoos luaj me ntsis ntxiv nyob rau tiam ntawd los tej hav zoov hav tsuag los nws kuj tsis tau tsuag li nim no thiab, teb ces tseem zoo nplej zoo pob kws tas zog li thiab ntag na. Tshua ntaj thiab tshua ntaj poj niam me nyuam lawv mus ua teb tas zog. Ces nyob los txawm muaj ib hnub tshua ntaj nkawd ob txiv tub txawm hais tias, Ab, lub niag nyaj no los cov niag nplej tab tom txhawv thiab ces wb yuav tau mus zov nplej tsam ho muaj kauv npua teb ub no los noj thiab ces wb yuav tau mus rau puag tom teb tod. Tshua ntaj tus tub nkawd txawm tuaj mus los na, nkawd txawm tuaj mus rau puag tom daim teb tod. Ces hmo ntawd nkawd tuaj txog lig lawm thiab ces txawm tias, Ab, lig lawm thiab ces hmo no wb pw tso, tag kis muaj dab tsi no los wb mam li mus xauj tej qab teb luag teb seb zoo li cas. Ces kaj ntug tag kis kiag na, kaj ntug tag kis ces thaum no tshua ntaj nkawd mam li mus ncig ces ub, npua teb yeej los mus noj nplej heev kawg nkaus li lauj. Txawm los los nag thiab ces nkawd txawm taug npua teb ntag, taug taug npua teb mus ib hnub, nkawd txawm mus tua tau ib tug npua teb thaj tsam li tias 5 cheej ces deb thiab lauj. Ces nkawd muab txiav ib leeg ib ceg es rov qab los rau puag nram nkawd lub tsev teb no lawm xwb. Tsaus ntuj lawm thiab hlais me ntsis me ntsis coj los ua noj, ces nkawd kuj muab me ntsis nqaij coj los ua noj thiab nkawd kuj pw hmo ntawd kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi li thiab ntag. Kaj ntug tag kis ces nkawd mam mus txiav xyoob txiav ntoo coj los ua tsuav ntxaij tau ces ub twb yuav tas su nkawd mam rov qab mus ev nkawd tus npua teb rau puag pem rau qhov tias nag hmo mas nkawd zuj ev ob ceg qab xwb na. Ces tshuav hlo lub niag ntsov mus rau ob sab tes mus rau lub taub hau thiab tej nyuag plab hnyuv tej. Ces hnub ntawd nkawd ob txiv tub mam rov qab khiav khiav mus ev los txog ces tsaus ntuj thiab lauj. Muab ev los txog tsev ces mam muab coj los tseev qha tag ces sab sab ces nkawd kuj pw lawm thiab tag kis kaj ntug. Txawm hais rau Tshuav Ntaj tus tub mas thaum no nkawd ob leeg mus txiav xyoob no, nkawd ob leeg mus txiav tau ib co xyoob ntau tsawv ces Tshuav Ntaj txawm hais tias, Ab me tub, koj ua ntej mus rau nram tsev tso, nim no kuv mus yos xyoob ntxiv thiab xyoob tsis tau txaus thiab kuv mus yos xyoob ntxiv, koj ua ntej rau nrad. Tus tub los yeej loj ces yeej leej rab phom, leej txiv los khuam rawv ib rab, leej tub los khuam rawv ib rab phom thiab no na. Ces txawm hais tias nim no koj ua ntej rau nram tsev tso es kuv yos xyoob me ntsis thiab kuv mam los, koj mus rauv taws cov nqaij thiab koj muab cov niag xyoob no phua kuv los ces kuv hiab pob tawb tso. Tsam hnub no hiab lawm pob tawb ces tag kis tej wb yuav ev nqaij npua teb mus rau tom tsev tom koj niam lawm no na. Ces tus tub no txawm los rau nram tsev teb no, nws nyuam qhuav los txog ntua rau nram tsev no muab cov xyoob pov rhees ib kiag rau nraum qhov rooj, los kiag rau sab hauv tsev los mus rauv taws tsuag tsuag rau cov nqaij npua teb tag nrho xwb ua cas hnov hu hu puag pem luag teb, hnov ri ruag ri ruag, hnov hu suab ploj loo ploj loog. Tus me tub no xav zoj tias npab tsis yog kuv txiv los, tab sis mas kuv txiv tsis nyob pem, kuv txiv mus rau puag tim ntug teb tid lawm. Yog ua li cas tiag ho zoo li no? Txawm hu los ntag na, hu ib suab los ze zus ib suab los ze zus ntag. Txawm xav zoj tias ab ntshe kuv txiv pob no, txawm hu tias txiv, puas yog koj na? Ces nws tias npab, puas tas kuv txiv twb mus tid lawm, yog Swm Zeej tus dab tsi ua cas mus txawv tag mus no tsis tau ntsib dua. Tus me tub no yeej loj tiav hluas, nws paub paub lawm thiab na, hais tias lub hav zoov ntawd mas Yog zoo li cas li cas thiab daim teb ntawd ces lawv yeej mus ob peb yig thiab tab sis mas tshuav ntaj lawv daim no ces daim yuav pluag pem ntug no. Ces lub nyab ntawd ces neeg tsis tshua mus tom liaj tom teb lawm thiab na. Xav rau tias tsam cov neeg tuaj ua teb ib ncig ze no pob los yog leej twg cas ho hu nim no txiav to li no muab tsuag puag pem khaub pem los yog ua cas tiag lauj. Pem los mas tsis muaj kev ne, hav nplej xwb na. Ces nws txawm los ze thaj tsam li tias 40 mev ces los tshwm rau hauv teb lawm ntag no na. Ces tus tub no txawm ntshai nws nkaus hlo nws rab phom. Thaum ntawd mas muaj ib lub nyuag qab zeb nyob rau ntawm lawv tsev teb ntawd mas muaj ib lub nyuag qab zeb txij qhov tso ces nyob rau nram qab nrad no ces muaj hav nplej thiab. Tus me tub no mus txhos caug ntua rau nrad tab tom lub taub hau tawm kiag rau saud tab sis mas hav nplej ntxhov ntxhov ces nkaum kiag rau ntawm ib nyuag sab tsev ntawd ntag. Ces nws maub tsuj tsuag hu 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 pem los ces thaum no tus tub ntshai tus tub tsis teb tus tub zaum twb ywm nta raws nws rab phom rau pem, rau txhais yias rau laj kauv zoo zoo rau tib si yog los txog Swm Zeej tus dab tsi ces nws tua kiag xwb ntag no na. Txawm txhos caug twb ywm nram no tos ces hu ze zus ze zus los ntag na. Thaum no ces nws hu tias me tub koj rau twg lawm, me tub koj rau twg lawm, maub kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag los nres zog ib pliag. Rov qab maub kig kuag kig kuag kig kuag los nres zog ib pliag, tshwm plaws rau hauv teb. Nplej zoo zoo, nplej yeej txij nkaus yus taub hau thiab ces pom ua cov nplej mas haiv hwv rau ub rau no xwb tab sis mas tsis pom li lauj. Mas nws maub nuaj nuag nuaj nuag li cov neeg tsis pom kev mas nws mus rau tod rau pem rau tod rau pem mus thoob teb li no na. Ces nws txawm maub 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 ces ntshe nws hnov cov paj taws nram lub tsev teb no tsw ces nws los ncaj nraim rau nram lub tsev teb no los xwb ntag thiab no na. Txog ntua rau ntawm qhov rooj ces nws xyu kwv tib suab, ntsia ces yog lawv tug txiv neej yawg laus ntag. Tab sis mas cas nws ntsia cas coj xwb ceem txawv txawv ces nws rab phom yeej nta raws rau pem, nws yeej hnov hais tias lub hav zoov no mas txawv txawv ces nws yeej saib zoo zoo. Tib pliag zoj xwb ces lub ntsej muag txawv zus txawv zus txawv zus txawv zus ces nws cia li khoov ua nkhas cia li tig lawv lees ces hnia ntshav ntshis li aub rau ub rau no lawm, tib tug tsov mas loj tsis loj loj nkaus li os nim no cov txiv ncaim nees ib ntag lauj. Tam sim ntawd nws tshee tshee ces tus me tub no mam nqa hlo nws rab phom rau ntua rau sab tav ntawd xwb ntag me nyuam yaus. Nyuam qhuav nto hlua xwb thiab ces tsis paub hais tias tua qhov twg ces rau ntua sab tav ntawd kom loj loj dav dav kom txhob npeeg xwb kom raug xwb ntag no lauj. Tus me tub ntawd tua ze ze thaj tsam li tias peb dag ntawd xwb no ne, raws li cov laus hais li peb dag xwb ces ze xwb no na. Tua twb xwb ntag lauj. Tib phom rau ces nrov ntwg ces nrov voog ua nws phab hav nplej ntawd pem ces tawg plos rau puag pem zoov tib ruaj tib ruaj tib ruaj tib ruaj no puag pem ub lawm lauj. Tam sim ntawd kiag xwb ces leej txiv mam li hnov phom nrov ces leej txiv mam dhia puag tim hav xyoob tid los tib ruaj tib ruaj los thiab. Ces me tub los yeej ntshai kawg nkaus, thaum no me tub yeej zaum raws nram qab zeb tsis tawm li na, tswm tsuag tsuag nws rab phom, leej txiv dhia tib ruaj los nws yeej xav tias tsam yog tsov los yog dab tsi rov qab dhia los rau thiab ntag, nws yeej npaj rawv thiab ua cas dhia los tshwm plaws hauv teb cas yog leej txiv xwb, leej txiv mas taug kev tsis mob hav nplej os. Kwv rawv rab phom thiab kwv rawv ib tsuag niag xyoob ntawm xub pwg thiab rab nyuag riam txib rawv ntawm duav fiav sawv si los. Tus me tub no mam tawm mas paub tias ub nws txiv los ces nws mam tawm. Tib tug ntsej muag tuag tas tawm ib ce hws nplaum ntxias, leej txiv los txog ntua leej txiv tias me tub koj tua dab tsi? Thaum no ces me tub yeej tsis tau hais tsi, me tub taw tes rau ntawd tias txiv koj saib tej ntawd seb ntshav li vog ho. Tsuj kiag cov hneev taw mas luj nkaus luj nkaus cov tshuaj khib uas phab nplej ntawd pem ces qaug tag nrho. Leej txiv saib cov hneev taw xwb ces leej txiv cas ho zoo li no. Tus me tub no mam li qhia tias puas tas koj kom kuv los ua su ces kuv los txog ntua no xwb na. Kuv nyuam qhuav muab cov xyoob no tso plhuav no kuv los rau tawm cov nqaij ntawd xwb cas cia li hnov maub tib ruaj tib ruaj tib ruaj pem los cia li hu hais li ub li no li ub li no ces kuv saib cas nqus txawv txawv ces kuv txawm xav tias mus nkaum rov qab zeb no seb zoo li cas. Ces nws los cas tsis los li neeg, pom los nres nkaus no ces yog tus txiv neej yawg laus na. Tab sis ua cas nws saib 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 ib pliag ces nws cia li pliab qi zus qi zus ces khoov ntshis ces cia li hnia ntshav ntshis rau ub rau no thaum mas yog kiag tus niag tsov loj loj ces kuv thiaj rau ntua rau phab tav xwb. Ces leej txiv tias, Ub, yog li ko mas tsis khwv li me tub lawm. Tus tub thiaj tias, Ub, tsis paub lawm na txiv na, xyov zoo li cas li lawm. Kuv teb phom rau ces pom nws fiav si xwb ces nws ua nws hav khaub hav tsuag ces tawg plos no puag pem lawm xwb mas tsis paub nim no qhov tseem ceeb tias yog ua li cas tua puas tuag li cas li na. Ces leej txiv no los yog ib tug neeg tawv tawv thiab ne, yog tshuav ntaj no na. Tej zaum koj yeej tua raug sab dhia mus ntsiag puag pem ces twb mus tuag lawm. Tswm phom thiab tso wb sim mus xauj saib puas tuag li cas. Ces nkawd tswm tsuag tsuag nkawd ob rab phom khov kho, maj mam taug txoj kab ntawd rau puag pem ntug teb mus thaj tsam li tias 300-400 mev puag pem ces ua tuag tib tug mas loj tsis loj li lauj. Ko taw ces tsa txij nkaus li os nim no yus taub hau no xwb mas qhov thaum nws pw, nws mus tuag nws tsa tes tsa taw tsam tuaj mus tsa tes tsa taw ces txij nkaus yus taub hau. Tus niag loj tsis loj li lauj. Nkawd txawm muab niag tsov ntawd lua daim niag tawv coj los khwb rau lub niag pob ntoo nyob ze rau ntawm nkawd tog tsev ntawd. Ces muab cov niag nqaij tsov coj los qha ntxiv nkawd tus npua teb uas nkawd tua tau ntawd thiab no na. Ces hmo ntawd nkawd txawm los pw no ua cas ib chim txawm hnov nim no muaj ib tug ib lub suab poj niam los Ces cem daim tawv ntawd tias, Ne, kuv twb hais koj hais tias kom tau zoo nyob nyob, koj pheej ua niam no npav muab lawv cov neeg ua li ub li no. Tsam no ces zoo li no lawv muab rho hle ces pab tsis tau koj li lauj txiv yawg lauj. Los txiv cem li no no ywj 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 li ntawd. Ces leej txiv tshuav ntaj mas yog tus neeg tawv tawv dab tso mas nws yeej tsis ntshai li, lub qhov cub los yeej tseem rauv qhaj nqaij cig liab vog ces nws thiaj maj mam sawv xauj nraum qhov tsev nraud tib tug plaub hau ntxhov nyob rau nraud ntag los na. Tib tug plaub hau ntxhov plhws rawv daim niag tawv tsov ntawd mas daim tawv tsov nkaus nkaus muab khwb lub niag pob ntoo ces nws tsis nyiam no nws los plhws cem plhws cem tias, Ne, kuv twb hais koj koj tsis mloog os, twb tias nim no tsiaj txhu muaj ntau tom hav zoov mam li mus noj tod, koj pheej hais tias mus noj cov hauv zaub mos mos li no mas thiaj qab no ne. Lawv muab rho hle lawm ces kuv pab tsis tau koj lauj. Ces koj nyob, kuv yuav mus nrhiav dua tswv tshiab. Nws pheej plhws yws plhws yws li ntawd. Thaum no leej txiv tshuav ntaj xauj xauj ces ub tug zoo li ntawd lauj. Maj mam los muab nws rab phom cev rau ntawm qhov tsev ntawd ces nws yuav tua ntag, nws nta rau ntua ntawm qhov tsev mus cas nws nyuam qhuav muab rab phom nta nrov lawm no xwb ces pawv kiag lawm ntag no na. Xauj kiag no nraud ces cas cia li tsis pom niag poj niam ntawd li lawm. Rov qab muab rab phom coj los ib rau ntawm phab ntsa ces pw, nyuam qhuav pw nws qhov muag dab ntub nyuam qhuav tuaj tsis tsawv tsis tsawv xwb ua cas nws hnov npau suav kiag muaj ib tug poj niam los hais rau nws tias, Yawg tshuav ntaj, kuv yawg tsis txim txiaj yuav los muab koj tus tub ntxuav no, koj tus tub thiaj muab nws hle tsho lawm os. Es koj txhob ua rau kuv, kuv twb tsis ua li cas rau neb, kuv yog neeg dawb neeg huv neeg siab dawb siab zoo xwb, kuv twb tsis ua li cas rau neb os. Es neb txhob ntshai thiab neb txhob ua phem rau kuv, li cas los kuv los saib yawg lub niag tsho no xwb. Kuv twb mus nrhiav dua tus tswv tshiab yawg tshiab mam li nrhiav rau kuv noj kuv haus. Kuv twb yeej hais yawg kawg hais tias kom tsum kom tsum, nws pheej los mus de nej cov hauv zaub, nws twb muab nej cov hauv zaub tuaj tuaj mus rau pem tej pem ces nws twb muab de ntau hauv lawm os. Es kuv twb hais nws kawg tab sis nws tsis mloog. Nej twb muab niag yawg no tsho hle lawm ces nyaj tsis muaj neeg phem rau neb, kav tsij tuaj ua noj ua haus tej no. No ces tshuav ntaj hnov dheev los ces yuav cas tsw nyoos ntxiag ntawd xwb. Txawm sawv tsees los muab lub niag qhov cub rov qab rau tsuag tsuag cig log log ces nws pw tag kis kaj ntug. Ob me txiv tub no mam muab cov me nqaij npua teb no nog rau hauv kawm es los mus ces cov niag nqaij tsov ces nws qha ntawm rau tod, mam li los rau puag tom tsev no mam los mus piav ces ub thaum no ces coj ob peb tug neeg ntxiv thiab tuaj nrog nkawd ev tus niag tsov ntawd tag los mus tsev. Txij li ntawd los ces lawv mus ua noj ua haus kuj nyab xeeb thiab kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau lawv li lawm thiab ces kuj yog ib qho zoo kawg nkaus rau lawv li lawm. Ces zaj me dab neeg tsuas los xaus li no lawm thiab xwb es ua tsaug rau koj tus phooj ywg uas koj txawm muab tuaj rau kuv piav thiab. Zoo siab ntau, ua tsaug rau cov niam cov txiv uas nej sawv daws pab pab mloog los txog lub sij hawm no thiab ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.